Anto felis dia. Bon dia pa bosnan i un felis felis tardi òf mèrdia pa esnan aki na Hulanda. Bon dia pa esnan aya na Kòrsou. Bo tin bo tin ku tene kuenta ku e kambio di ora ku dia ku nan kinta ta brua bo. Nan mi bisa tambe keda pendiente pasobra awe nochi te asta ora ta bai schuif aki na Hulanda ke ta bira otro kambio pa nos tene kuenta kuné. Pero nos tene den bista, nos tene en petto nan ta bisa na hulandes, anto nos ta adaptá nos skema mas klaro na esei tambe ora ta asina leu. Un danki na tur esnan ku ta sigui nos manera ta semper. Danki na esnan ku ta komentá kontinuamente ku nos, esnan ku ta biba ku e programa aki. Ayera sigur un tremendo programa ku eks parlamentario Max Sanchez. Anto awe meinta, awe meinta nos a disidí na ban kombersá ku un agente liber te awor aki. Pasobra mi ta imaginá ku den e dianan aki lo tin masha hopi kòmbersashon mes ku e jefrou aki, señor aki pa asina por drenta un òf otro partido bèk. Nos ta ban kòmbersá hopi riba enseñansa, nos ta ban kòmbersá hopi riba aspekto sosial, nos ta ban kòmbersá riba polítika en general. Sideyan, wèlkòm, bon bini serka nos riba e página Entrevista ku. Bon dia, pueblo di Kòrsou, bon tardi pa abo. Edna, Javier, tur nos rumannan na Hulanda. Bon dia, en todo kaso, si ta bon dia, tardi òf bon nochi. No, bon tardi ki no. Ta felis fin di siman. Mi ta spera ku boso siman tabata produktivo, mi ta spera ku nos ta hasi uso di e fin di siman pa sosegá, pone bon kontakto ku famia, anto prepará bèk pa kuminsá un siman yen di ánimo, yen di kosnan bon. Sigur, sigur. Na mi yama danki na tur e appnan ku nos ta risibiendo awor di aki pa diferente notisia ku ya nos a publiká kaba. Danki na esnan ku ta patras di nos pa esaki nan. Si Dayan, mi ta kontento ku por a kòmbersá ku bo òf por bai kòmbersá ku bo Den numeroso programa mi a yega bisa ku bo ta un hende ku mi tin mi stima mashá, mi tin masha apresio mes p'e. Anto despues di ripiente bo a sorprendé mi ku un karta di retiro for di e partido ku bo tabata parti di dje. Mi ke kuminsá enanan. Dikon si ta yanda abandoná pen? Bo sa Javier, manera manera hopi hende sa, Esnan ku no sa ta bon pa nan sa ainda ku no tabata un eskoho di Banpen. E tabata un proseso ku a kana yega einan, tabata den momento toevallig mi ta kere el mes ta sintonisando nos tambe, Christopher de Windt, ami huntu kuné i Renox, nos ta eks miembronan di Parlamento Hubenil, nos tabata preparando, eigenlijk nos ta tin un Nos ta tin un messenger group riba Facebook kaminda nos tabata komentariá kosnan ku ta pasa den sosiedat. Keme nos ta komentariá de todo un poko ku ta kapta nos atenshon. Anto a yega un momentu na 2017 ora gobièrnu kai ku a yama elekshon ku nos di no, kos aki a bira di mas, laga nos ban papia ke nos ta ban hasi. Pues Mi welanan ta di Goedhoop, mi ta kòrda riba un djasabra mainta, nos di ban sinta den Esperanza wèg einan den pòrch patras, anto kòmbersá. Nos a papia, nos a disidí ku nos ta ban lanta un movimentu. Un movimentu nos ta wak ku ta bai desaroyá pa nos bai elekshon. Nos tabata kere den un grupo di hóbennan ku a prepará nan mes riba diferente área, anto ku ta bai elekshon huntu ku algun persona ku tin mas eksperensia polítiko. Nos ta tin diferente polítiko aktual ku a bin ku a skucha pasobra nos ta ègt deliniá kiko ta nos vishon pa pais, kon nos ke yega einan, kon nos ke mira e pais aki desaroyá. Anto nos a kompartí e informashon ei ku diferente polítiko e tempu ei. Nan a skucha nos, anto mi ta kòrda ku a bira djamars anochi, ku ta e djamars promé ku entrega di lista, anto no ta tin di e grandinan ku a ègt komprometé ku nos. Na e momentu ei nos mester a disidí kiko nos ta hasi, nos ta ban òf nos no ta ban. Ta momento ku e app a drenta bisando ku Suzy no ta bai elekshon ku Nashonal. Anto di ei mi a bisa yama Suzy. Mi a yama promé, no a kontestá, despues Renox a yama, anto el a kontestá telefòn, nos a. Bisa masha kòrt mes kiko ta nos idea, el a bisa nos, esei tabata die, mitar di diesdos anochi. El a bisa nos top'é mahinta mitar di ocho. Anto esei a sosodé, di mes nos mester a presentá kiko ta nos prinsipionan, nos ideologia, kosnan ku nos ke mira sosodé, anto pa einan disidí si nos ta bai traha huntu si òf nò. Nos a sinta mainta mitar di ocho, kuater or atardi kaba, nos a haña un reakshon di nan ku tabata si, positivo. Anto ta di ei den e korto tempu ei ku mester a lanta un partido, hinka lista den otro, traha un, traha un, komo ta bisa, un dokumento ku ta bisa unda nos ta ban komo grupo. Anto den e periodo ei tabata un kambio total pasobra no ta loke ku nos a pensa ku nos ke bai hasi. Alo, mi ta ei? Mi no ta skucha bo, Javier. Bo ta skuchando mi? Awor si mi ta skucha bo. Awor si, si tal bai. Ba ba keda net na e pida di e korte periodo ei. Imagina mi pasobra mi. Alo, si? Mi ta kere ku bo telefòn. Si, bo ta ei. Bo ta skucha nos? Mi ta kere su telefòn a rin away, sak'é for di schema un rato asina aki. Laga mi wak si mi por hasi algun adaptashon, laga e drenta bèk, anto pa nos por sigui skucha e proseso kon a lanta Partido Pena. Anto mi ta bisa bosan ku e lokal ku Sideyan ta kontando aki, mi konosé den mi plan timan pasobra e promé komunikado di e moveshon ei mi mes ta yuda nan koregí, mi ta kòrda e tempu ei Sideyan a pidi mi si mi por dal un chèkòp p'e, por ta mi mes no ta kòrda, anto mi a hasi esaki. pa asina ei por a dal bai kuné. Pero mi no a mira komunikado sali nunka pasó den korto tempu e partido pin a lanta. Laga mi wak un rato asina di si de yanta ei. Ok, awor si bo ta ei bek. Bo a keda, bo a keda nèt na kaminda bo ta bisa ku den korto tempu. Sí, den e korto tempu ei e partido a e partido a lanta. Anto e ora ei mi mester a definí pa mi mes si ta yen kiko ta loke bo ke for di e desaroyo radikal ku a tuma lugá einan, pasobra si no tabata e intenshon na inisio. Anto úniko kos ku mi a bisa for di komienso, promé dia ku nos a sinta, si ta yen ke oportunidat pa siña. Esei tabata úniko kos ku ami tabata ke den e proseso, oportunidat pa siña. Anto, komo grupo nos tabata tin mas mas metanan, kosnan ku nos tabata tin riba papel ku nos kier a mira sosodé. Mas ku klaro ku ora ku bo join no ta bo agenda so, ta lokenan ku abo ke hasi so, pero tin un un grupo. Pero pa mi ta sinsero, e manera di hasi kosnan ta bata tiki basta diferente. Anto ami por ehèmpel mi ta kere boso sa awor aki ku mi ta hende di hende ke men di ku mi ta ku mi ta hopi aktivo den field di traha ku hende. Anto netamente E espasio ei, e e samenwerking ei, a duna mi espasio pa traha riba e aspektonan, ban bisa mas di papel, kon bo ta aserká nótulonan, kon bo ta mira un otro aspekto di dje. Ke men di, mi ta kere ku ta na kada un di nos su su madures pa siña mira bida komo un lès den tur loke ku nos pasa. Anto keda mira e bright side, kiko mi por saka afó ku ta kontribuí na kaminda mi ta bayendo, den no matter Ta nifiká ku bo bo real motibu, e real motibu bo a bandoná Penta ta ku bo no tabata haña bo mes mas den e filosofia ku bo sa a lanta kuné, esei mi tin ku komprendé? Sí, sí. E e aserkamentu tabata diferente. Na mi bisa asina, e aserkamentu no tabata cuadra completamente cu loke nos kier a mira. Anto e ora ey, na mi bisa, pa mi ta sincero, tabata basta rato cu mi ta mi tabata inkómodo. No ta último tempu. Pero mi ta konsiderá, Javier, ku na momentu ku bo bai riba un lista ku bo pidi hende vota pa bo, ta konfia, nan ta konfiando bo ku pais. Anto, kon inkómodo ku bo ke ta, den e kaso aki, pa mi, nos tabata den gobièrnu, ke menda yen, no zeur, hasi e trabou ku a konfia bo pa bai hasi. Anto, aportá na partido, aportá na delaster un stap ku por kontribuí na un mihó pais, un mihó Kòrsou. Anto despues ku nos no tabata parti mas di gobièrnu, e ora ei pa ami tabata un momento oportuno pa purba atendé situashon di partido komo organisashon. Anto ami a bini ta. Mi no ta rekonosé si de yen den e frase aki. Pasobra den gobièrnu aportá na situashon. Ami konosé si de yen, ni mas den kua posishon bo ta òf ke ta, Si un kos no ta bon, bo ta laga tende bo stèm i bisa ku e kos no ta bon. Anto bo ta bo ta laga mira tambe ku e kos no ta bon. Segun mi bo a bo a entregá hopi einanan tres aña largu di bo karakter real pa por a keda aportá e ora ei. Na mi bisa bo asina aki, Javier, si tin kosnan ku ta kontra di mi prinsipionan, nan no ta wòrdu tolerá. Absolutamente ku no. P'esei mi a hasi hopi duidelijk ku ta e manera, e aserkamentu di di hasi e trabou. Por ehèmpel, ami ta kere ku komo mandatario nos mester skucha muchu mas tantu, pero bon bo skucha segun ta den pueblo. Bon por involukrá, palabra inklushon ku nos ta usa, di involukrá hende, bo mester por skucha hende si bo ke involukrá hende. Anto, Den e kaso aki, pa ami tabata atrobe kumpli ku e meta ku bo tin ku siña, anto okey, bo ta wòrdu enrekesé ora bo ta den un ambiente kaminda ta hasi kosnan otro for di e manera ku abo a kustumbrá. Pasobra ta e eksperensha ei ta siña bo ku e kos ta i por wòrdu hasí otro manera tambe. Ku abo ta skohe pa hasi asina ta ta diferente. Ja, ja, ja. Anto, ora ku ami tin ku bisa si, um, ku ami ainda ta kere den den konopá kabuya bieu ku nobo. Den sentido ku mi ta kere ku nos ku ta hóbennan um, den polítika, ke men ku hóben mi no ke men solamente hóben den edat di bida, pero hóben den resien um, aktivo den polítika, um, komo profeshonal, pero den bida kompleto tambe. Si bo ta realisá ku bo a haña un konseho ku ta di balor, dikon no tum'é? Dikon no hink'é den bo bagaje, den bo tas ku bo ta kana kuné di bida? Anto na momentu ku situashon presentá, ku bo ta bisa awor aki mi por usa e pida aki, e t'ei den e tas. Semper bai bo por bai bèk na dje. Anto semper bai bo keda un punto di referensha tambe di kiko, no, esaki no. Sa ki mi no ke ta asina aki. Ke men di, si mi ta bisa bo, si kosnan a bai manera ami lo a hasi nan si òf nò, ami a siña. M'a mira kosnan ku mi ta bisa riba e punto aki si degente tin ku desaroyá su mes mas. M'a mira kosnan ku mi no mi ta bisa, por ehèmpel ku m'a bisa bo e e área di nótulonan, dokumentonan, ku ta sigur sigur un punto fuerte di e partido kaminda mi tabata pertenesé na dje. Pero m'a mira tambe kosnan ku mi ta bisa no pida aki pa mi ta un señal kla di kon mi no ke hasi kosnan. Ok. Sidayan a bandoná Partido pen, nos a mira komunikado ku a sali, e karta di Sidayan ku a bai pa Partido pen. Kon ta ku e desaroyo awor aki pa ku polítika rondó di Sidayan? Tráfiko ta druk, Javier. E tráfiko ta druk. Na mi, na mi, mi hasi un par di kos kla. Na mi hasi un par di kos kla. Ku nos ta bai papia over dje pidi, mi ke kompartí ku bo tòg un parti ku ta nèt meimei einan. Manera bo a deskribí ku ami ta tuma e desishonnan ku mi tin ku tuma, basá riba prinsipio. Mi a ora ku mi tabata asina leu ku mi a pensa, mi a analisá, mi a kòmbersá ku dos, tres hende ku mi ta haña ku lo por duna mi bon konseho, anto ku e konseho tabata bèrdat awor aki ta tempu pa sigui, anto ku mi mester a manda e karta, e tabata un sintimentu. Tur kos ku mi ta hasi, mi ta hasi ku hopi passion, ku hopi pashon. No opstante tabata tin kosnan ku mi no tabata di akuerdo kuné, na momento ku mi mester a despedí, m'a realisá ku di bèrdat m'a stima kada un hende ku mi a traha kuné. Komo hende, anto mira, no opstante nos diferensha di opinionnan, e balor agregá di nan kada un. Pero, e momento ei kaminda bo tin ku bai manda e karta ei, anto ku bo no sa kiko ta sigui, ta un momento ku bo ta puntra bo mes, kiko ta bai sigui? Kon e kos ei ta bai despues? Ki ta bai tin? Anto, ta un momento di kurashi pa mi pa tuma e e desishon ei. Anto, pa e tiki eksperensha ku mi tin politikamente, Javier, bo ta bo ta den un un proseso kaminda bo no por splika hende tur bia tur e kosnan ku ta ku ta pasa pasobra por ta tin informashonnan ku ta keda paden kesina pero e ta un proseso kaminda hende mester por konfia bo a base di ken bo ta. Anto ken bo ta no ta un palabra, ken bo ta ta akshon. Anto mi no tabata sa kiko ta sigui despues. Anto por lo general probe ta kurashi anto hasi kosnan. Javier, e kantidat di reakshon ku mi a risibí di support a spantá mi. Mi no, no, mi no por a spera ku tabata tin asina tantu hende ku ta warda mi hasi e brief. Anto mi no por sigui bai sin yama danki den bo plataforma sigur ku ta unu mas amplio ku por ta mi Facebook page. Yama danki pa kada support ku mi a haña, yamadanan, appnan, mailnan. Mi ke kòrda kada un di e hendenan ei i esnan ku ta awor aki ta sera konosí ku mi, ku polítika, desaroyo di pais, por lo general ta huntu nos ta hasi. Ke men no ta algu ku ami so por hasi. Anto asta ora mi bai den kualke organisashon ku lo mi tin ku pertenesé, ta konfiansa ta un di e puntonan básiko ku ta tene kualke polítiko riba pie. Pero, Anto pero awor ki babai, kiko ta bai sigui? si no sa, babai largo, amplio yo mo contesta, pero bon, bon mi, mi entiende ainda what's next. Kiko ta bai sigui? Pa ami, primeramente ta definí, si Diane, ban bek, unda bo ta pará, ken bo ta, kiko ta bo valuesnan ku bo ke mira bek. Anto, mi mester a definí atrobe. Mi ta kere ku un mandatario mester representá tur gremio di sosiedat. Mi mester a haña bek, si Diane, abo ta un hende super sosial, un hende di hende. Mi mester a haña bek, si Diane, integridat ta algu sumamente importante pa bo. Si Diane ta den un ambiente kaminda bo no ta wòrdu pone bou di preshon, pero bo por mantené bo prinsipio i bo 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 vishon, bo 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 mira di kon korekto kosnan mester ta ta importante pa bo. Pues, Xavier, Por tabata kere ku mi tin un kontesta kla pa bo di un palabra, pero no ta asina. E ta papiando, papiando, papiando ku partidonan ainda. E ta buskando un kaminda ku mi ta sinti kómodo ku e vishon di e organisashon i ku e espasio ku mi ta haña komo parti di e organisashon. Ja, Ke men ja. di, pa mi kontestá no sa ainda. Yo a esaki ta bezig ketu bai, anto kere mi ta tur dia mi ta haña pregunta riba tras. Bon, um, ya komo bo no ke kontestá e pregunta, òf bo no a kontestá e pregunta konkretamente ainda, mi ta, dor ku mi ta, mi konosé bo, anto mi, bo sa ku mi ta basta gentleman, anto mi ta tene pa mi mes un ratu. E lokual nan kuminsá di esunnan ku aserká bo pa kòmbersá ku bo. Paso mi sa ku ta mas ku unu, mi sa ku bo ta den kòmbersashon ku hendenan ku ta biba serka di bo famia nan. Mi sa ku bo ta den kòmbersashon ku un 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 lider polítiko ku ami tin masha apresio mes p'e promé ku el a bira polítiko. Um, mi mami koloi barba. Um, mi sa ku tambe ba bisa un di bo prinsipionan ta ku bo no ke tende asuntu di bai kai bou di Hulanda etcetera ke men eseinan lo bo no kombersá ku ningun partido ku ta pa di nan. Pero mi sa tambe ku bo tin bo tin un hende ku vishon basta fuerte. Te men di sigur mi sa algun kos ku ta tumando lugar rondó di bo, pero bo bisa yu di nan, dus mi ta laga nan pa bo mes bisa. Tòg? No, pasobra mi ta kere, no, mi ta kere ku bo a highlight, bo a highlight, um, bo a highlight e kosnan korekto, den sentido ku, um, Mi ta pro autonomia, un autonomia kaminda nos ta kritiko sin riba nos mes, un autonomia, autonomia ku desaroyo den sentido ku nos mester bira mas mihó kargando nos responsabilidatnan, solushonando nos situashonnan, aseptando, brasando ken nos ta kiko nos por na nos manera. Anto, bèrdat manera bo a bisa, nos lo no haña si daña riba un bista sigur sigur kaminda nos ta papia di entregá autonomia. Sigur sigur. Un dje balornan importante pa bo ta enseñansa. Anto mi por peg'é mesora enseñansa i edukashon. Mi a yega bis'é ku bo eks lider polítiko aki na Ana mes den programa un bia ki importante abo ta pa mi riba e área ei pa ku mi yunan, anto òf pa ku nos yunan, anto mi sa ku un di bo deseonan ta pa un dia bo tin maneho di enseñansa na Kòrsou pa trese kambio. Òf mi ke pa sinta yan konta un tiki pa esnan ku no sa kiko ta bo background pa ku enseñansa, anto e ora di nos por kana yega na e parti polítiko. Ok, mi background pa ku enseñansa, nami nami bai bek un ratu. Eigenlijk m'a m'a kuminsá m'a kuminsá studia lei. Despues di tres aña studiando lei na Hulanda m'a ripará ku esaki no te. Ora ku mi a stòp di studia lei, pero for di tempu ei kaba mi a kuminsá studia lei pa kon mi por sirbi den polítika mas mihó. Anto m'a skohe pa bai lei, despues lei tòg no tabata kos, despues di tres aña mi di nò, Mi ta muchu mas sosial. Mi bai hasi social work, trahador sosial. Ora mi a kaba einan, mi ta mende, ok, trahador sosial ta bon, pero kon nos ta ban sòru pa e hende globalmente, Kòrsou kompleto, nashonalmente, desaroyá nan mes riba e área ei? Mi bai bèk skol, mi bai hasi un master den onderwijskunde ku ta maneho di enseñansa. Ora ku esei a sosodé, di mes bo ta haña muchu mas tantu informashon ke men di bo no ta pará ta zuig for bo dede ta unda nos ta ban ku enseñansa, kiko nos ta ban hasi ku enseñansa. Anto bo sa Javier, bo a bisa pidi mi pa hasi e parti di enseñansa pa nos kana drenta polítika, mi ke djis bòltu un pida. Mi tin un vishon polítiko pa pa mi mes. Kiko Sirayen ke logra den polítika? Mi ke logra kombertí nos kapital humano den asset ku ta karga soberania di pais Kòrsou. Kiko mi ke men ku kombertí kapital humano den asset pa karga soberania di pais Kòrsou? Mi ke men ku si ku nos rekurso humano sumamente importante pa wòrdu desaroyá. Einan ta bai bèk awor ku bo den enseñansa ta pidi di nos pa hiba un maneho pa eduká, pa transformá e yu di Kòrsou. Si nos ke logra di ta ekselente den negoshi, si nos ke logra di ta mihó suidadanonan. pa nos por logra di ta mihó famia. Anto ora mi papia over di eduká, mi ta papia Javier over di education for body, mind and soul. Tambe mi no ta papia over di enseñansa den e parti kognitivo, ban siña matemátika, idioma, historia so. Mi ta papiando di e hende ta un ser spiritual, ser e ta rianisé òf e no rianisé. Mi ta papiando di, por ehèmpel, nos famianan mester ta muchu mas stabil. Kon nos ta bai logra famianan mas stabil ei? Mi ta Un aserkamentu holístiko ta yuda nos pa yega na e e suidadano ku ta karga soberania di pais Kòrsou. Anto einan mi ta, kiko tur trabou ku tin ku wòrdu hasí pa nos yega einan ta? Pa kuminsá, mi a sigui resientemente hopi djaserka serka Jean Henriquez e parti di historia. E ta un historiadó. Anto ora e spliká bo riba kuantu aspekto di nos historia tin mester, tin puntonan ku nos no sa sigur kiko a pasa, nos no sa sigur si ta asina ku e kos aki a bai òf otro manera. Nos historia ta wòrdu duná na skolnan for di bukinan ku mira oropeo. Kon nos por sa kiko di bèrdat a sosodé? Un aserkamentu oropeo no ta Objetivo, Di manera ku nos ta bisa, ok, nos tin sigur ku asina ke kosnan a bai. Anto, tur e falta di konosementu di nos historia, di nos identidat aki, ta stroba nos di aseptá, pasobra si bo no sa, bo no por aseptá kompleto, brasa ken nos ta. Por ehèmpel, si mi ke atendé edukashon, ke atendé edukashon. Si mi ke atendé edukashon pa un hulandes, e hulandes gusta lesa. Ke men di, mi ta kuminsá pone bukinan hinan kla pa lesa. Pero si mi ke bai atendé edukashon, anto ku mi kue un par di buki pone pa yu Kòrsou, ma si kon bunita bukinan ta, nos no tin un kultura di lesa. Anto esaki mi ke men ku nos tin ku ban chèk den nos identidat, den e e tipifikashon di e yu di Kòrsou, ken nos ta di bèrdat, kiko ta e áreanan ku nos mester desaroyá. A base di esakinan, diseñá un kuríkulo ku ta juist highlight, pone lus riba nos fuertenan, pero ku ta yuda nos desaroyá tambe, desaroyá tambe e áreanan ku ta mas débil. Laga nos ban wak kuantu talento deportivo nos tin, arte, músika, kiko nos ta hasiendo ku e potenshalnan? Mi ta papiando atrobe, no riba nivel nashonal so, pero internashonal. Anto pa nos por ta siudadanonan kompetente riba mapa internashonal, nos tin ku ban eduká nos mes di forma holístiko. Mi ta mi ta komprendé bo, mi ta feel bo, mi ta puntra mi mes Deyan kon nos ta hinka e kos aki den den polítika, kon nos ta hink'el den e ministerio di OECS pa krea un maneho den e direkshon aki, paso e promé kos e ámtenar ku ta traha den nan no ta riba e liña aki, e no no a traha nunka riba e liña aki. Anto kisas bo bibia den teoria si, pero den práktika no. Wak awor aki, bo mes a saka un komunikado algun dia pasá ei ku nos tin tantu luna sin minister di enseñansa, ke men e pais no tin interes den, nan mi bisa asina aki, e aktual gobernashon ta demostrá ku no tin interes den lokual ku abo ta splika kinan. Konsekuentemente e pais ta mas pober. Javier, ora e lider, ora e lider show up, e ta inspirá pueblo, anto e ta krea speransa, anto e speransa ei ta hasi ku hende ta bai ta dispuesto pa traha atrobe, pa ta pashoná atrobe, pa pone alma i kurason atrobe pa trabou. Pasobra mi ta kere ku nos no sa komo nashon unda nos ke bai. Nos por papia nèchi awor aki, danki Dios ku tin rueda di prensa, ku tin mas komunikashon, pero ta pasobra tin coronavirus, covid, a bin e komunikashon ei. Nos no ta tin un kustumber di komuniká. E loke ku nos ta yama akuerdo di gobernashon. Ora nos kaba di negoshá e akuerdo di gobernashon ei, kon kla ta pa e hende ku ku ta biba na Seru Fortuna, na Wishi, na na Kanga den montaña, nan sa kiko ta bai pasa, nan sa unda nos ta ban. Anto trobe mi ta bisa transformashon di sosiedat ta huntu nos ta hasié. Si Dayanzo no por hasié, e DJ no mester komprondé kiko e mandatario ei ke pa e alineá. Mientras tantu e ta sinti ku e ta buitenspel, anto ora e ta buitenspel e ni kunes. Bo yu no ta keda skucha kantiki palabra malu numa. E artista tin ku komprondé ta unda nos ta bai. Pero nan bo ta yega na un diferencia, y nan bo ta yega na un diferencia entre sector privá y gobernacion. Paso mi ta comprende ki bo ke men ku e mester, e mester comprende unda nos ta bai, pero si gobierno no tin su mes forma pa comunica, si gobierno no tin ni un media wet riba un pais, si gobierno no tin nada regla pa e mes, es mas, Si mandatarionan mes ta hasi kosnan fe òrdu den riba sistemanan di di social media, si ora mandatarionan ta ta den nan bida privá, nan bida privá ta pa loko, pakiko DJ tin ku tene su mes na regla? Anto awor mi ta bai mi ta bai dal un stap mas leu ainda. Si sinku òf ta seis hende ta negoshá un un kontrakt ku un refineria, anto despues ora nan a dòl kos, nan debe pidi gobièrnu pa duna nan vrijwaring, Pakiko DJ si tin tene su mes na regla? Dikon e hendenan ei ku ta traha direktamente pa e gobernashon no ta kuminsá hasi kos bon, anto pa e sigui bin abou den komunidat? Esei mi ta bisa bo, e trayekto ta hopi mas difísil segun mi ku nos mes ta pensa. Bo sa Javier, mi no ta pretendé absolutamente ku ta un trayekto fásil. Mi no ta pretendé ku ta un trayekto fásil. Pero ora ku nos mira ku nos lidernan por ta habrí, transparente, Anto ku nos ta di bèrdat, no ku palabra so, pero ku akshon, involukrá sosiedat kompleto. Por ehèmpel, nan mi bai duna bo un ehèmpel. Pais ta den problema ekonómiko. Ekonomia ta stanká, mester di alternativa pa krea kuponan di trabou, mester bin desaroyo. Kiko tin ku hasi? Ministernan mes ku no mes ku nan so tin ku keda kibra kabes. Javier, mi ta papia hopi ku hende kuantu idea kreativo tin den nos sosiedat? Bo sa kuantu solushon nos por yega na dje huntu? Bo sa ora ku organisashonnan ripará e kos aki ta bira serio i di bèrdat kada hende bisa, ey mi ta pone mi granito pasobra mañan ku ami ku bo no t'ei nos yunan tin ku sigui. Ke mendi ami ta kere E ta hopi tokante di kreatividat, kon kreativo nos ta, kon dispuesto nos ta pa traha huntu, pone e rekursonan ku sí nos tin riba mesa. Anto ta habrí ku otro, por ta outokritiko, aseptá kaminda kosnan mester a bai mas mihó. Mi ke mi ke usa ratu un quote di Mandela. Mandela ta bisa, no, bida no ta tokante di no kai nunka, pero ta di kada un bia ku nos kai, sòru pa nos lanta. Pais ta hóben, ta dies aña nos a kaba di hasi, ya tin di nos ke tira serbèta den rim. Mi ta komprondé e situashon por a desepshoná hopi di nos. Mi ta komprondé ku no ta loke nos ke, pero ya kaba, ya kaba. Ta hopi nos tin ku ban kulué pa nos kambia kosnan, ahustá, purba dje asina aki, purba dje asina ayá, pa nos logra di yega kaminda nos ke yega. Anto tin momentunan ku nos ta kere ku e kosnan tin ku bai sierto direkshon. Anto pa difísil ke ta pa sida yèn, pa sinta man ku sa lag'é bai otro direkshon, tin momentu den bida ku bo tin ku sinta lag'é bai e direkshon ku otronan ta kere ke tin ku bai, pa nos mira ku an tòg no ta djinan e mester bai. Pero awor aki e momentu segun ami ta hechu pa nos analisá no solamente Javier pa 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 partido pero pa persona, pa persona, um, skohe pa personanan ku nos ta kere ta di prinsipio, skohe pa personanan ku nos ta mira ku nan akshonnan ta ta riba un liña, ku e kurason ta na lugá korekto. Dikon mi ta bisa esei? Pasobra nos a mira kaba ku e education ku nos tin, um, ku ta kognitivamente ei, ku ta na skol so ei no ta funshoná. Nos klasnan tin ku bira muchu mas chikitu, nos mester kuminsá balorá nos dosentenan muchu mas tantu. Nos mester duna un programa muchu mas amplio na skolnan. E aspekto sosial tin ku haña atenshon no den skolnan, den barionan, den kasnan tambe. Nos tin ku reevaluá idioma, nos tin ku ban wak digitalisashon, kon nos ta pone muchu mas práktika den nos den nos enseñansa. Ke men ta hopi aspekto nos tin ku mira ku VNV-stelsel no ta funshonando. Ta hopi ta e aspektonan ku mester di adaptashon. Nos mester urgente boost nos ekonomia. No. Ami ta kere ègt ku Kòrsou tin ku bira un un pais kaminda turismo edukashonal ta bira un di e puntonan ku ta tòp tòp tòp. Invitá Harvard University, West Indies University bin stabilisá nan mes akinan. Hopi di nan lo keda akinan, meskos ku nos yunan di tera ta bai keda Hulanda pasobra nan a studia hopi añanan. Nos ta subi nos poblashon, nos ta krea kupo di trabou pasobra tin ku traha tantu universidat. Nos poblashon ta haña un inyekshon di hendenan ku tin mira, tin prospekto pa futuro. Ke men, ami ta bisa laga nos ban pensa ta tur kos atrobe ta kaba den ki direkshon nos ke bai. Anto kon nos ta skohe hendenan ku nos ta kere di bèrdat a mustra ku akshon. Mi ta kere ripití, mustra ku akshon ora hende papia nechi bai wak su bida. Subi Facebook, keda scroll bai patras, scroll bai patras, bai wak kier a hasi den pasado. Contacte, puntr'é, bo tin un organisashon unda bo ta ta promé? Puntra over di dje. Pero ora ei nos nos política a muri ora nos biba bida así de Tin, nos tin política mas na Kòrsou ora ei. Dikon bo ta bisa asina? Paso si mi ku un rato ora ke den parlamento amo lego maña mi ta bai mi ta kai den su bida priva anto bo sa ku mi ta gusta hasi kos ei. Den No, mi no ta pidi bo pa kai den su bida priva, pero mi ta bisa ku tur loke ku nos papia òf ta pretendé di bisa ku boka, nos mester refleh'é. Anto, ta na pueblo pa skohe hende nobo. Anto ta nifiká ku bo a hasi fayo den pasado, no ta nifiká ku bo por koregí, pero laga mi mira bo akshonnan ku bo ta koregí na bo akshonnan. So ami ta hende ku ta kere, ku ta ku ta enfatisá, ku ke pone vet gedrukt, schuin gedrukt, bold tur manera ku mi ta kere ku hende meresé di haña un segundo oportunidat. Pero bo tin ku mustra e kambio ku akshon. Anto e echo ku mi no ta di akuerdo ku bo, e manera ku bo a bin profilá polítikamente òf den kualke otro área, ta nifiká ku nos mester enemigo ku otro. Absolutamente ku no. Bo sa Javier, kos ei ta hasi mi hopi doló kon aparte ku e fonan covid ta hasiendo un desastre ku ta krea hopi miedu den hende, aki na pais Kòrsou nos tin un krísis sosial ekonómiko, anto huntu kuné ainda tin mandatarionan ku ta presta pa krea un ambiente hostil. E mesun kos ku ta pasa den nos parlamentonan ei, e kos ei ta baha drenta sosiedat. Anto trobe loke nan ku mi ta para p'e, mi no ta para p'e pasobra ta un polítiko si òf nò. Loke mi ta bisando ta ku nos tin ku ban kuida otro di bèrdat, nos tin ku ban stima otro di bèrdat, nos mester ban bisa drecha e vibe riba e pais aki. Pasobra di negativismo ku negativismo ku negativismo nos ta bai sobra nada. Bo ta kere ku esaki ta realístiko awor aki mirando por ehèmpel nos tin un algun trahadó di giro, giro ku ta bai sera, trahadónan tin falta trabou, nos tin refineria, situashon ku ta un debakel total, nos tin KTK ku bai baha hende, bo no ta kere ku al final mas negativismo lo bai keda drei riba e lugá awor aki? Bo por ripití bo pregunta despues na ku mi no ta kere ku al final. Di, al final e, e pa bo pa bo para e negativismo ei, ta difícil ora bo tende ku por ehèmpel Giro hende ta falla trabou, KTK hende ta falla trabou, Gi òf esnan responsabel nunka ta karga nan responsabilidat, kasá di ministernan ta pidi pidi vrijwaring etcetera òf eks ministernan pidi vrijwaring pa pa nan aktonan, KTK hende ta falla trabou. E kosnan aki no ta kosnan ku motibunan pa ke komunidat ta prinsipalmente den. Den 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 ya ya den negativismo pa yam'el pero den nos realidad ta poko amargo awor aki. Wak, e, mi no ta, mi no ta excluí at all, mi no por um, excluí ku tin reto. Pero den reto, kiko bo ta hasi? Ora kos ta difícil na kas, ki bo ta hasi? Den un kas ku un mama ku tata pèrdè trabou, ki tin ku hasi? Bo komprendé ku mi no ta ningando ku situashon ta difícil, pero nos por entregá. Ku nos entregá kiko ta keda pa nos yunan? Ku nos entregá ta ki dia nos ta pasa over di e tormenta? Ke men nos tin ku pone kara na laira, brasa otro asina aki pa huntu nos dal e stapnan nesesario pa nos pasa over. Anto ami ke pone énfasis riba kila aki, karga nos responsabilidatnan. No sinta man krusá anto warda pa otro hendenan hasié. Javier, si mi no tin trabou no, mi yu tin ku kome. E mester pampers. Bo ta kere mi bo kere sinta man krusá na kas? Ami sa traha pastechi, mi sa traha lumpia, pero mi ta kere dina e mi ke siña traha nan. Sí, sí. Bo ta komprendé? Mi sa pena hende, pero mi ke men ku mi ta na kas anto tin ku kumpra e pagatino ta kuminsá pita. Mi ke men mi ta siña pena pasobra mester hasi algu. Anto eri mi ta bisa, esaki tambe mi ta mu bisa, meskos ku mi ta bisa abo awoki ku mester hasi algu, anto ku mi ta verwagt ku e hòmber chikitu, baña mes tin un ratu, e hende di pueblo den su kas ku no tin rekurso tampoko no ta sinta man krusá. Pareu ke si mi ta bisa ku nos mandatarionan tambe, Ministerio di Ekonomia tambe tin ku mira ku ey, tin algu ta pasando aki ke men mi tin ku fleksibilisá, mi tin ku suavisá pa laga hende hasi e manera ku nan tin ku hasi pa nos sali afó. Tur dia mi ta tene hende papia over di belasting. Ken nan ta paga belasting? Pero tal hende nan ta paga belasting. Enton mi ta bisa, ok, si kobrament di belasting ta un problema, dikon nos no ta ban kuminsá kobra belasting na grens? Tur di produkto drenta ku ta tal supermerkado tin ku bai bendé, kobr'é, kobra e belasting einan mesora. Ke men pasobra E no ta un luho, e ta e ta e ta un responsabilidat ku nos tin. Anto si e sistema ku nos ta tin bieu no ta funshoná, pone tur hende na sero, yama tur hende den, shownan wòk wòk bai bira serio, nos ta wan kuminsá kambia koke asina aki. Pasobra pa juist pasobra hopi hende ta den defisit, tantu sèn den defisit ku no ta wòrdu kobrá, tòg after all, por no ta sigui bai robes. Bo sa Nos kiko ta mester un manera muchu mas efektivo pa nos yega na esei. Bo sa kiko un dje kosnan ku ami ta ami ta bisa semper bai um, nos ta bisa por ehempel, bo bisa hoy tambe nos tin un pais relativamente pero ami ta bisa semper bai nos ta yong pero en realidad nos a hereda tur e mal manehonan di semper pasobra nada ku a pasa over na dies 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 un ta kos ku nos no tabata konosé. No tabata un pais di ripiente di un dia pa otro ku a forma un kuerpo di ambtenarij nobo, a forma politikonan nobo, tur hende ku a drenta ku a sinta tabata konosé politika i maneho anteriormente kaba, tantu esnan den oposishon komo esnan den koalishon. Tur hende ku a sinta despues, ultimo dies añanan aki, tabata konosé politika kaba, tantu den koalishon komo oposishon. Konsekuentemente, pueblo mes te ku despues dies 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 ainda a sigui vota robes. Dia pueblo cuminsa vota consciente y bon y cambia e e e nan mi usa un palabra cu ami taba cu ama cu e kek un rato cune e mala rasanan cu nos tin ta vota p'e pa basta aña caba e dia nos ta haña cambio riba e pais ami mi ta mi ta dje mi ta dje Na mi yam'el e desgustá òf te asta mi ta pensa ku anto un hende por yama mi negativo. Un saludo mi amigu Lio. Lio tabata volg e postnan ki hopi di mi tambe mi tabata skibi ku nos no ta bai kambia, nos no ta bai tin solushon. Anto hende tabata reklamá mi. Pero mi ta asina konsiente kon malu nos ta ora nos ta vota, pasobra nos ta vota pa kos, pa amigu, pa tene otro afó, anto p'esei nos ta kaminda nos ta. Kemindi, si un dia un hende pensa laga mi duna Sidayana e sosten den kalke partido ke ta, pasobra Sidayana ta un kara nobo, meskos otronan ku ta drentando awor aki, mi ta kere ku e pais lo haña kambio. Por lo menos nos kere vota manera nos ta vota, nos no ta bin mira kambio segun mi. Bo sa, p'esei ami tambe lo reklamá bo. Mi tambe lo reklamá bo pa nos no keda keda mira e kosnan negativo, pero trobe e ta un e ta un trabou personal di kada un di nos pa reflekshoná riba unda nos ta, kiko nos a bin ta hasi, kiko ta e patronchi di komportashon ku tin nos awe kaminda nos ta. Pero e no ta e no ta polítiko so, e ta kada hende pa bo bida, pa pa bo bida personal. Si bo ke ta un mihó hende, un mihó mama, un mihó kasá, un mihó profeshonal, un mihó Loke ku bo ke ta reflekshoná kada dia di nobo, Kiko tin mi akinan? Kiko mi mester hasi mas mihó? Unda anto bo ta mira e patronchinan di komportashon serka bo mes, den bo kas, den bo bario, kosnan ku ta bisa, Akinan eigenlik mi ta keda pega kada be. Kon por sali? Kon otronan a sali? Anto Mi ta kere bèrdat ku e ta difísil. Mi ta kere bèrdat ku tin ora e lidernan ku tin riba pais aki no ta bin den e bachi ku nos ta warda nan bin. Nan ta bin parti kos den nos barionan. Nan no ta bin tur dia na televishon por ta òf radio. Anto nos no ta rekonosé nan tur bia. P'esei mi ta bisa, hopi hende a papia bunita hopi tempu. Despues tòg a resultá ku nos no haña resultado ku nos ta spera di nan. Pero mi ta bisa, ban wak akshon, wak kiko e hende a hasi den su bida. E e akshon ei ta muchu mas, anto liber ku mi por duna e pida aki aserka, preferiblemente kiko el a hasi promé ke ta politikamente aktivo. Asina nos ta identifiká kiko tin den su kurason di bèrdat. Bon tin, bon tin miedu ku ekspreshon ei, bon tin miedu ku ekspreshon ei, pasobra mi konosé hende ku tabata den komo bankero, nan trabou den polítika ta hopi di mei. Mi konosé hurista, abogado, nan trabou den polítika ta personal pa nan so. Asina mi por sigui nombra polis, al final nan trabou den politica no a logra nada. Docente, nan trabou den politica nan no a logra nada. Pero prome cu politica, nan a nifica hopi pa e pais. Bo tin miedo cu e expresion e por ta por cay robes? No, mi no tin miedo cu e expresion ta cay robes. Pasobra mi ta sirbi di un djendenan cu bo bifi su interes. Ami ta papiando awor aki pa medio di bo programa Na pueblo di Kòrsou, e pueblo di Reino Hulandes kompleto, anto nos ta papiando awor aki ku nos tin un situashon di krísis ku nos tin ku ban sali di dje huntu. No pa nos so, pero pa futuro di nos yunan. Ke men di ku si mi ta papiando na pueblo di Kòrsou den su totalidat, e pueblo hulandes, pero awor aki mi ta kere dirigí riba e elekshon di 2021, Ku nos, nos tin un hasi kosnan otro. Anto ora mi tin ku yama e kosnan kon nan nòmber. Mi tin otro manera pa hasié, Javier, anto mi ta kere pa e manera ku bo konosé mi no, mi no hasié otro tampoko. Mi ta to the point, rèspèt pa tur hende, tur momentu, pero asina mi ta mir'é, si no kon nos ta sali afó? Kon nos ta sali afó? Anto mi ta bisa, mi ke quote un Un quote di Madre Teresa, e ta bisa, Mi no ta resa pa éxito, mi ta resa pa fieldad, faithfulness. Wow. Pero dikon e ta bisa esei? Pasobra den bida no bo ta wòrdu kada be konfiá ku kosnan, kosnan, kosnan chikitu. Den bida, den transkurso di tempu, bo tin bo prinsipionan. Anto hopi kos por presentá den bida ku ta laga bo kambia di focus. Nos por mir'el seka tur e ehèmpelnan ku abo a duna ei. Ku un hende ta un manera awe, anto mañana kosnan ta bira diferente. Anto mi ta kere ta fieldat na bo propósito di bida, fieldat na Na e trabou ku bo bin hasi, e intenshon noble ku bo tin pa hasi e trabou, fieldat na esei. Ku ni mas kiko pasa bo ta keda komprometé ku e motibu, e rason pakiko bo a kuminsá kana e kaminda ei. Ke men di bèrdat mi ta bisa bo, si ta un di e kosnan ku mi ta mi ta tene hopi duru na dje, mi no ta resa pa éxito, pero mi ta resa pa fieldat. Pa mi por kuminsá e trayekto aki, ora mi papia ku un par di hende, nan ta bisa mi, bo no sa kiko ta kaba por paden, bo no sa kiko ta bini aki tantu tempu. Anto mi ta bisa ku mi sa ku ta un kaminda di kurashi, mi sa ku lo mi kai, faya den e trayekto, mi no ta pretendé di ta perfekto. Pero loke mi por bisa sí ta ku mi intenshon máksimo ta pa mi ta fiel na e propósito ku Dios a pone den mi bida, anto pa mi ta fiel na e e kousa, e interes di pais Kòrsou i suprayá e generashon ku tin ku bini. Ya, ya, mi tin ku, mi tin ku, mi tin ku konfirmá loke bo ta bisa nan, pasobra ora ku nos mes tabata papia promé ku um, bosnan a lanta e organisashon promé ku fin mes, mi mes ta un ku ta bisa bo, no, Sra. Bo ta muchu bon hende bo den polítika, keda leu fichi koi. Sí, mi tin ku konfirmá e pida ei, pero ta bo eskohe ta tanto, mi ta kere ku nos tur tin ku respet'é i kontrario, lo mi sostené bo mes awor aki, si ta esei bo kurason ta bati p'e. Ban bèk un tiki na enseñansa. Dado kaso si Dayen subi un lista, anto mi ta maginá ku si Dayen lo ta boga pa un number haltu riba lista. Saludo pa tur hendenan ku ta piando kuné ku ta skucha mi awor aki. Kòrda ku Bertha ta sintá banda di nan. Mi ta verwagt ku si Dayen lo ta un number haltu riba lista i Barou tambe. Mi ta mira piando kinan den kuater, sinku na e, pero si Dayen a drenta parlamento anto òf mas mihó ainda si Dayen su kurason a yega kaminda ke a yega ku ta minister di enseñansa. Kiko ta promé kambio ku bo ta bisa einan nos tin kuminsá hasi kambio den e ministerio aki? Mi ta bai duna oido anto purba atendé mas mihó posibel ku nos dokentenan. Bo no por spera adelanto, kambio, desaroyo positivo den enseñansa sin ku bo ta duna atenshon na esnan ku ta duna enseñansa. Si ta un kos ku di kurason mi ta kere, mi ta konvensí di dje, Javier, hopi bia no, bo no ta den e klas, p'esei bo no ta komprondé ta kiko e dosente ei ta pasa dilanti di e klas ei. Ora mi a bin realisá ta kuantu pechi e dosente ei tin ku keda kambia kada bes di nobo, kon poko su rekursonan ta, kon poko sosten e tin, kon poko su kompensashon salarial ta, anto mi ta manera i e kos aki no ta bai. Mi ke men di nos dosentenan ta esnan mas pagá, mas mal pagá den Reino, aki na Kòrsou. Anto mi ta bisa no ta hustu, pasobra Nan tin un di e tareanan di ku ta mas importante pa pais. Ami por atendé den futuro maneho di pais, importante sí, pero ken ta sòru pa kada un di e siudadanonan ei den man di ken nan ta pasa? Por ehèmpel, ku nos wak afó, por ehèmpel na Finland, Finlandia, bo no ta bira un docente ku bo no tin master degree. Ke men di e loke ku ta pidi pa bo ta un docente tambe ta un criteria haltu e ta. Nos docentenan no tin tur e mesun talento pa ku materianan. Tin ora bo ta mira, por ehèmpel, mucha ta bisa no gusta historia, por ehèmpel, pasobra ta laf. Pero hopi bia no ta e materia ta laf. Hopi bia ta e dosente por ta no ta pashoná pa e área ei. Anto mi tin ku sugerí bo pa for di skol di fundeshi nos kuminsá traha ku vakdosenten. Laga e dosente duna e materia ke ta pashoná pa duna. Por ta tin un otro docente ta excelente cu idioma, pero e no ta asina bon den matematica. Lag'é duna idioma, laga esun cu ta apasiona pa matematica duna matematica. Si ta prome asuntunan, asuntu di nos docentenan, nos maestronan, nos educadornan, ta prome prome area cu como Minister di enseñansa mi ta haña ku mester haña atenshon, mester wòrdu atendí. Hendenan aki ta hasiendo un trabou ki mi increíbel. Ora mi wak Facebook no, kon e promé dia di skol e klasnan, dosentenan mes ta post nan klasnan, klasnan ta asina bunita drechá, anto nan ta bisa bo ku kita fin mi sa kuma drecha e klas ei. M'a manda bestel, bestel diferente kosnan segun tema. Mi ta mira e klasnan asina bunita, mi pensa, wow. Un juffrouw di skol ta bisa mi poko dia nai ku su kasá ta bis'é ku e trabou ta pa zakgeld e ta traha e trabou. E ta traha e trabou pa zakgeld paso tur esnan ke ta haña ta bai bèk. E ta bai bèk seke mucha ku no a kome, e ta bai bèk seke mucha ka bin skol ke kèts kibrá, e ta bai bèk den e muchanan. Pero esei ta ilustrá mi ku ku kurason e persona ta hasi e trabou. Pasobra bo no tin mester, hè. No tin mester. Pero nan ta konsiente dor ku nan ta asina serka di e muchanan, nan ta konsiente ku ta nesesario si. Ke men di krea un atmósfera na skolnan kaminda nos tin edifisionan moderno, mas teknologia, kuríkulo nobo, dosentenan mas pashoná p'e áreanan ku nan ta duna siñansa den dje ta esensial. Nos no por pretendé ku nos ta sinta man krusá mirando e resultadonan ku nos tin awor aki, trinta i piko por shento di di drop out, 37% di drop out. Anto gewoon sinta man krusá laga e kosnan sigui bai. Nos ta mira ku tin hendenan ku tin talentonan práktiko. Kon nos ta duna sosten pa e hendenan aki sigui desaroyá? Kòrda bon, na mi, na mi, na mi enfatisá esaki, segun sifranan, 20% di nos sosiedat na Kòrsou aki ta hooggeschoold. Kiko si ta yen ke men ku hooggeschoold? Segun e definishon di hooggeschoold, ta for di un SBO kuater bai ariba, 20%. Pero mi pregunta ta, e sobrá porshento unda nan ta anto? Awor kon bo ke un sosiedat motivá, inspirá, ku ke yuda bo yega mapa global pasobra bo tin siudadanonan kompetente? Pero bo ta ekskluyendo nan ku bo sistema. Bo ta ekskluyendo nan pasobra e skol di fishi no ta haña atenshon, e artista no ta haña atenshon, e deportista no ta haña atenshon. Anto p'esei mi ta bisa, nos tin ku hasi un assessment, nos tin ku check e sosiedat ku nos tin aki, no? Kiko ta? How about si resulta, si resulta ku ta 10% di e 80% ku a sobra ei ta deportistanan ku ta bai saka nos kara afó? How about? Pero si nos no ta hasi Ablief? Mi di ku bo no a kai afó di nos sistema odi. No a kai afó. Nos, nos, nos ta excluyendo nan. Um, ki nos ta hasi ku tantu hende ku tin um, pashon pa músika? Dikon no hasi nan artistanan internashonal? Ke men un kaminda mester bin un shift den e mentalidat. Um, entrepreneurship. Kere mi mi ta bisa bo ke kos ei ta un kos ku tin ku bai skol, mi ke men skol di fundeshi. Dikon mi ta bisa skol di fundeshi? Algun algun aña pasá, basta aña pasá, mi ta kòrda, mi ta kere por ta nèt den tempu ku mi a bini bèk Suriname, ku mi dies aña si no mi tin aña ku mi ta hasi, mi a hasi dies aña bèk, ke mi ta kere den e tempu ei mas o ménos, Girobank tabata tin un bia pa aña festival, festival di koko, festival di lamunchi, mayornan ta bai skol huntu ku muchanan, huntu ku klas, nan ta traha tur kos di koko. Dekorashon di koko, kosnan di arte di koko, kos di kome di koko, muchanan ta bende kosnan. Pueblo di Kòrsou komiensa ta pasa diferente skol pa kumpra kosnan. Anto ami ta promé pa sostené tipo di di insentivanan ei. Anto mi ta bisa, kon kosnan ki ta para kaba na nada? Kiko nos skolnan ta hasi pa? Anto mi ta bisa. Maske bon kos anta yeri, maske bon kos anta yeri, ma puntra kon ta ku vijf kamp. Kòrda kon nos tabata move antes na skol ku vijf kamp? Sí, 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 sí. Anto e kos di tur a Pero kai atrobe afó. mi ta pensa Javier, ta e mira ku nos tin riba formashon di hende ta yuda nos amplia orario di skol pasobra nos ta realisá ku e formashon di hende mester haña mas aspekto, mester haña mas dimenshon. Un kos masha simpel. Dikon tur hende no tin EHBO? Ta hende no sa tòg? Ku bo kai abou ban di mi, dikon mi no por atendé bo pasobra mi tin wak esun ku a skol pa studia e kos ei spesífikamente? Sí, sí. Bo sa, bo sa, na mi ta duna bo un ehèmpel, un ehèmpel klave di loke bo ta bisando aki. Mi ta bibando awor aki, abo konosé Brian Lee. Anto Brian Lee su forma di siña hopi bon. Um, kaminda nos bibando awor aki, mi ta mira Brian Lee ta bin kas ku, òf bin kas, ora tin su kosnan di traha na kas, pasobra masha tiki huiswerk mes e ta hasi, pero wèliswaar su orario di kaba último ora di skol ta binti pa kuater, tres bia pa siman ta mende, no mester tin ora pa traha huiswerk na kas, ta hasi tur kos asina nan. Pero mi ta mira por ehèmpel den su lèsnan ta papia over di plantashon. Nos ta biba den un área kaminda plantashon i kria di bestia ta enormemente. Mi ta mira el ta masha masha hopi bezig mes ku e kos ei. Mi ta mira den su den su lèsnan ke ta hasi, por ehèmpel, nos ta yama e aardrijkskunde awor ke tin otro nòmber, pero mi ta mira e asuntu di e paisnan den bandanan den den region di Hulanda kinanan konosementu amplio di esaki. Ke mi e estudio ta basá riba lokual ku e mucha ta bibando aden aktualmente. Si mi bai bek promé na skol básiko ántes, Quinette tabata haña nieuws in het, of no, jeugdjournaal komo su hulandes básiko na skol. Ke mi no ta tin zonnig Nederlands, ta e jeugdjournaal ei tabata Quinette su Nederlands na skol. Ke men di e tin ku wak na skol den klas, anto di mes ami ta zùrg pa e wak na kas tambe tempu ayá. Anto asina e mucha ta bai ku e e kos ei e ta bai skol siguiente dia bai haña lès di hulandes kuné. Anto nos sistema edukashonal no ta basá ètòl riba lokual ku ta nos nesesidat òf lokual ku nos ta biba den dje. Nos sistema edukashonal ta basá riba Hulanda. Pa kolmo nos a bringa, nos a kuminsá bringa dies aña pasá pa ban region, pero e aktual gobièrnu aki a kibra e e e soño ei kompletamente di pa pa hopi mucha anto pasobra nan a lag'é posibel solamente pa esunnan ku tin moda anto esunnan ku ta por studia mas mihó, anto esei a pone ku segun ami nos ta bolbe bai kai atras bastante aña ku nos formashon di e mihó hende pa nos komunidat. Bo sa Javier, e loke ku bo ta bisa ei ta esensial. Nan mi bisa esei ke atrobe ta tokante di e palabrashon di unda nos ta ban komo pais. Papiando di enseñansa, awor aki 3% di nos, ban bisa diferente areanan di profeshonnan Na Kòrsou nos tin 3% di IT'ers, hendenan ku ta ku ta ègt kòmpiuter, studia kòmpiuter, sistema digital. Anto e tempu aki ku nos ta biba den, mundialmente ta un tempu kaminda konosementu digital ta pik pik pik. Ke men di tin espasio pa muchu mas hende studia e área ei. Pero no esei so, loke bo ta menshoná awor ei, agrikultura, krio di bestia, anto e parti, manera mi a menshoná kaba, turismo edukashonal, hasi Kòrsou un un isla akadémiko, laga mi bisa asina, i e otro parti e industria manufacturing ku ta desaroyo, por ehèmpel, aloe vera, ku e kòrta esei bibu, proses'é den un produkto. E áreanan ei, kuaternan ei sigur lo sòru pa pais Kòrsou yega na un ekonomia ekonomia stabil anto kresementu duradero. Anto mi ta kere ku ta bon ku nos realisá eseinan, anto ban traha pa reforsá e partinan ei. E krio di bestia, agrikultura, parti di IT, desaroyo digital, e parti di edukashon, tin hopi konsientisashon, awareness, den education pa e tempu aki, anto e industria ku ta manufakturá, krea, desaroyá produktonan. Anto nos mester, nos mester atrobe palabrá unda nos ta bai, nos mester hasi ku nos enseñansa ta pas riba e kaminda ku nos bai. Ja, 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 sigur, sigur. Mi ta spera di corazon cu anto bo sa ki ta cosa de yen? Abo mi sa cu e ultimo cuater añanan aki tur hende a tende hopi di enseñansa. Anke cu mi sa cu mucho mas ke sebo hopi hende di enseñansa. Pero mi ta haña fon con e ultimo dos lunanan aki tur politico a cuminsa pidi enseñansa. Mi ta haña masha masha leuk mes di mira e cos ei, hendenan cu bo no ta spera a cuminsa papia di enseñansa. Um, um, como te bisa? Pero ora nan ta sintá den e stoel, bon ta mira e, e cosa que ta reflejá bek. Es mas, bon ta mira ni nan sistema di educacion ta reflejá bek. Anto, esaki hopi ku un ehempel clave ora aki den parlamento di Kòrsou ku nos tin actualmente. Ku nos nivel ta asina abou ku nunca a mira asina aki. Anto e ta reflejá un bes mas e nivel di enseñansa tambe ku tin den, den comunidad. Awor, tin un factor si ku nos tin un ban cambia den enseñansa mes tambe. Nos mester definí manera bo ta bisa unda nos ke bai, pero nos mester krea union tambe den enseñansa. Pasobra nos tin asina tantu trahadó den enseñansa ku ta asina kansá, te ku nan awor aki mester la bolbe lanta un sindikato, anto pa fo'i nan si mi ta spera ku awor aki esaki si ta traha di kurason, bo ta mir'é tambe na fabor di e trahadó den vèlt. Pasobra e trahadó den vèlt manera bo ta bisa ei no tin representashon niun kaminda, e no tin defensa niun kaminda, Ta manera un lone ranger tin para einan, anto wou bo cumpli cu bo horario na trabou, anto si no bo tambe ta bay cas mescos cu hopi otro a bay. Anto mi ta convenci cu nos mester mester haci algo, si no e pais no ta bay scapa si dean. No, e ta berdad, e ta berdad. E, um, wak, um, Javier, e hendenan no, ku ta traha den enseñansa, edukadónan, mas o ménos 2000 hende ku nos tin ku ta traha den enseñansa. Hendenan ki tin un ratu ta pidi atenshon, no ta di ayera pa awe nan ta pidi, tin un ratu ku nan ta trèk aan de bèl ku e kos aki no ta oke, kos aki no ta oke. Anto mi no ta mi no ta sinti ku nan ta haña at all e atenshon ku nan tin mester. Kòrda bon, mientras tanto ku nan ta trèk aan de bèl, bo yu ta bai skol, di mi tambe ta bai skol. Komprendé? Anto einan mi ta bisa kon nos ta ban atendé ku e kos ei. Pasobra hendenan aki tin ku sigui produsí, nan tin ku sigui traha, anto nan nesesidatnan no ta no ta wòrdu suplí. Awor ke bin hype di enseñansa, manera bo ta bisa tur hende papia over di enseñansa, tur hende ke bisa kiko tin ku pasa ku enseñansa, mi no sa a base di kiko, pasobra asta edukashon ta siensia den sentido ku bo mester sa kiko bo ta bezig kuné, pasobra nos no por bai hasi nos yunan pruf kuné, dus p'esei mi ta bisa ora ku bo bon trouwens Sí, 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 ban bek sí. ban papia un ratu over di esaki Javier trouwens no pa enseñansa so nos ministernan no mester tin un background ta dikon nan ta bin sinta riba e stoel ei bo ta pone bay abri henter un tema otro dikon mi ta haña ku nos kiesrecht tin ku wòrdu adaptá hinteramente un otro un tema Dikon? pero no pa Dikon? Interesante enseñansa pa sa. so Um, e manera kon nos ta posishoná hende komo minister, mi ta haña ku mester ta otro. Mi ta haña ku mester ta otro. Den e sentido aki, um, mi ta jefrou di skol, anto awor mi ta bai bira um, minister di salubridat. Dikon nos kohe hendenan atrobe? Ami ta bisa, kaminda bo kurason ta, tin akshon ku ta duna evidensia di ku ta einan bo kurason ta. Anto e ora mi ta bisa, hopi bia hende di enseñansa ei no sa sufisiente tokante di e área. Bo ta bisa sí, pero por ta e ta un bon lider, e por manehá bon sí. Pero mi ta papiando di ban traha ku hendenan ku nan tin kurason na lugá. Nos a mira kaba den historia, tòg tur di lèsnan ku nos tin siña, ku konosementu akadémiko so no ta hasi e kos. Ke men di ban pone palabra huntu ku akshon. Buska hendenan ku tin konosementu i tabata aktivo riba e área ei kaba a bin ta mustra den e direkshonnan ei kaba pa sigui kana e kaminda. Oke mi duna bo, oke mi duna esnan ku ta sigui nos kinan. Un ehèmpel klave di loke bo ta splikando akinan anto nos ta bibando aktualmente si Dayan. E minister enkargá ku tráfiko telekomunikashon no sa nada, no ta sa nada di e materia di el a drenta kuater aña pasá, pasobra e señora Zita Susleito ta den área finansiero ta su ekspertisio. Señora Camila Römer, salubridat, plantashon, bla bla bla, aa, hurista. Um, anto nami ku un, un ehempel, un otro mano di experto ku nos tin, nos no a pone inanan. Um, ke me, Meneer Martina, ami lo a spera di corazon ku Meneer Martina lo a encarga ku e trayecto di uh, refineria, Aqualectra, tur esakinan, henter e cadena aki. Paso esei ta su experticio. Pero nos a lag'é den man di nos primer minister, pasobra asina a negocia den e acuerdo di gobernacion, asina tabata un par di aña caba, anto a lag'é inanan, modo cu nos por acomoda nos hendenan mas miho posibel. Anto esey ta pone cu uno, e hende no tin e conocemento, anto e ta pone cu nos ta caminda nos ta. Ama bis'é for di dag een cu nos tin ministernan como stagiario actualmente. Ministernan ta bes ta coge stage den diferente carteranan. Anto p'esei bo ta mira e ta Pabia repliká ta bèk masha tambe. poko, ta masha masha poko bo ta haña ku un hende no ta eksperto riba e área ei, pero e ta drenta anto ta hasi un hopi bon trabou. Sporadikamente bo ta haña nan. Anto riba esei mi ta bisa, laga nos ban vota ministernan Tin ku traha, duna hende chèns pa vota riba ministernan. Por ehèmpel, si Dayan tin background sosial, e tin background di enseñansa, si Dayan por postulá su mes komo minister pa e dos áreanan. Ma komand'é bo. Anto Ma laga komand'é hendenan bo. vota mas mas dirigí riba riba esei. Ok, Gewoon ok. pone pa parlamento tambe, pone gewoon 20, eh, 21 un, um, personanan ku tin mas tantu voto, laga nan drenta hasi e trabou. M'a comprende unda bo ta, Sideyan. Ey, uh, Sideyan, nos ora a cana pasa manera nada. Nos tin ora di cinco minuut caba den, den, den programa. Um, den e parti final aki nan, mi ke puntra bo toch atrobe. Nos no ta sa nada, nada, nada concreto ta ki unda ta mas fuerte den bo conversacion actualmente? No, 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 no. No, manera, manera boso sa, boso, mi ta kere, um, semper mi a bisa, bo sa Javier, ku eigenlijk mi no ta mane kere den, den campaña, mi ta kere ku un hende su bida mester replica um, kiko e ta hasi, kon e ta hasié, ki dedikashon e tin p'e, um, unda su pashon ta, ki kompromiso e tin ku loke e ta hasi. Enton mi ta bisa, p'esei mi no kere den kampaña, mi ta kere ta kampaña tin ku bende mi di kòrda kampaña tin pa kòrda bo ku e hende t'ei meimei di tur e otronan, pero no ku ta e ora ei bo ta bai bai bende papia bo bunita asina. Pero Ya. Ora ta kla, bo tin primisia. Sí, sí, Ay, dili. Ok. Pero Ok. e conversacion no ta kla ainda. Pero mi ta kere conociendo Stan, tur sa, um, bo por kue un lista gewoon, Javier, anto paso bo conoce mi vink af, scrap, caminda cu si Dayan lo no fit. Anto, um, bo sa cu no ta sobra hopi. Ja, Que me ja, sigur, sigur. bai sigui ku mi huiswerk diligentemente. Anto, boso Dami puntra besaki, no? Sina- Paso, enta, enta, enta etika si mi no puntra besaki, no? No tin posibilidad pa bo join ku Renox Calmes, mirando ku bosan dos huntu a kuminsá uh, boso organisacion en pasado, en despues bai join ku señora Camila Römer. Esei un posibilidad? E ta bon, den, den, um, den kuadro di e elekshon awor, mi no sa si ta un posibilidat. Mi no sa ki ta un posibilidat. Awor aki mi no ta mir'é, pero mm -hmm. ban wak, ban wak kon kos ta trese. Ok. Si Diana, mi gradisibo ku bo tabata presente cerca nos. Um, mi ta e kos di mal moda pa mi bisa, pa mi keda sin bisa bo ku bo, pa bo kuminda di Shulimar pa mi kuminda wòti pa mi on. Mi gana di dal un kuminda di Moonlight, uh, kon nomber ta? Moonlight Delight, oh? Moonlight Delight. Midnight Awor Delight. bo tin kuminda un kuminshador. Di bèrdat, m'a mir'é, m'a mir'é, m'a mir'é. Kumindamentu pa mi bandanan, kuminda Anaís tambe. Um, wòt su frèn, mi olbidá su nòmber. Um, Tiffany. um, um, Stef, sí, Tiffany. E, e Tiffany lo ta traha duru tempu aki. Mi ta imaginá ku nan trabou lo ta hopi duru den e periodo aki. Un saludo pa nan tur pa mi. Anto mi ta masha kontentu mes ku bo tabata serka nos awe. Mi ta spera ku bo no ta bai largu. Mi ta spera ku pronto nos por tin bo bèk. Anto ora nos tin bo bèk, e ora ei nos tin un koló ofisialmente. Laga mi wak un ratu asina ki e flyer ku Netty a traha awor aki. Laga mi wak ki koló mi ta mira. Netty a traha. Netty ki ta poko poko problemátiko tin ora e ta traha flyer, bo sa. E ta traha flyer hopi bia den kolónan ku ta pas ku e hende. Anto mi ta pidié pa no hasié, pero mi no sa dikon e ta hasié. El tòg ora bon. Si bo mira flyernan ku koló ku ta pas ku hende, ta nèt i ta traha flyer shonnan. No ta ami ta traha flyer ta men di tene na kuenta ku e kos. Esaki ta flyer ku nèt i a traha awe pa CDN. Ke men di laga nos keda pendiente, no bai largu. No, Javier, mi no ta bai, mi no ta bai largu, mi no por Keda sin hasi uso di e oportunidat aki, manera mi ta bisa semper, laga nos stima otro, laga nos cuida otro. Stimashon ta un palabra di akshon. Anto esnan mas vulnerabel den nos sosiedat no tin mester pa nos tin duele di nan, ni nan no mester gana nos simpatia. Loke nan tin mester di nos ta ku nos stima nan i mustra kompashon ku nan. Anto e dos palabranan ei ta indiká akshon. Anto Mi ta mi ta komprondé ku e situashon ta difísil den diferente kasnan, ke men komo pais laga nos ta internamente sosial ku otro sòft, anto ora nos ta mustra nos kara na mundu, laga nos mustr'é di un manera fuerte, un manera desidido, teniendo kuenta ku nos tin ku hasi ganashi pa nos entradanan, ke men di sosial on the inside, anto kapital pafó ku nan, pero manera Michelle ta bisa when they go low we go high, si ta nifiká ku no matter e situashon Javier, nos ta keda aim pa the best pa nos yunan, the best pa nos pais, the best pa nos kasnan pasobra nos no ta give up te na momento ku nos mira Kòrsou komo un siudat kaminda nos tin siudadanonan kapasitá, eduká, formá, kla pa karga soberania di nos pais. Hopi love, hopi blessing pa bosan tur, anto feel free pa connect, pa contact mi anytime. Danki Javier. Sigur sigur. Danki Sidayan. Señornan esaki tabata Sidayan van Thijs Nora ku nos a kombersá kuné awe den oranan dja tardi akinan na Hulanda i meinta na Kòrsou. Awe nochi, serka mi akinan anochi nuebe or djanochi, nos lo bai kombersá ku nos di dos kombersashon ku Miguel Goede, Dòkter Ramos Miguel Goede. E lo ta nos invitado mas aki ratu, nuebe or na Hulanda, tres or na Kòrsou. Ora ku nos ta bai tin otro programa pa bo, sumamente interesante. Nos a kuminsá siman pasá kaba kuné. Nos no por a kaba pasobra tabatin asina hopi kos di papia. Nos a disidí ku nos ta schedule un programa mas ku Miguel Goedert na e momentonan di awe. Anto mas ku klaro nos ta spera ku abo tambe ta join nos den e programa aki ratu. Anto despues di señor Goedert Nos tin tambe pa bo diesnochi nochi di Hulanda esta sinku or di Kòrsou, rueda di prensa di partido cas ku ta para pa Klaridat Akshon Sosial. Nos tin e rueda di prensa pa bo kaminda ku nan ta bai lansa nan mes komo partido ku Humphrey Davelaar komo lider di e partido. Shoran tur, na mi na mi na mi Na mi despedí di bo awor aki, anto aki ratu nos lo topa bek ku e next programa. Chau chau!